Koktwma abaijakmani yagulo paithago mankha bata. Hambai yapharkha hapangno. Mandai block Lokhipur ADC village ni bising khopjak Konthomoni Thakur parao tongnai Rupa Debbarma yakung yak hamya wngwi bo manya hapangni bata seplejagwi tongmani juda juda sepsapni kwdwkma sal romwi. Koktwma thumnaini bwskango bini jwngjalni kokrok sama yagulo paithago mankha Rupa Debbarma bata. Haini bagwi hapangno paiphlaiya hambai yapharkha Rupa Debbarma tei abo bai baksa Rupa Debbarmani bwsai Sayon Debbarma sakha, borokni nukhungo borokno khobwi tongo khorok bwrwi, phiyaba tongna bagwi kwrwi nukhung kaham, nok kaham. Aboni bagwi Pradhan Mantri Awas Yojonani sepsap mankha hinkhe nok kwtal tangwi rwjakha hinkhe bo belai khe kha srangjaknai hwnwi sakha. Tei Sayon Debbarmani bihik Rupa Debbarma bata manma yagulo chukya wngwi tongmani nukhung kisachwk chukha tei khatungmungni bisingtwi hapangno hambai yapharkha Rupa Debbarma tei bini bwsai Sayon Debbarma. Je bisi kolokma romwi obo hai khe nini hik jeta bata maya wng tongmani, jeta himmaya ni bata kwbangma bisi romwino obo hai khe choli tongmani. Je news tisawi tabuk jora tei swrw swlaijak emne bata rok do mankha. Takle jodi to ani bihikni boyos pura 35 bosor choli tongo, kuno aswk dirgo din kun maya taklai je newspaper tisawi iko 2 mas bata mankha taklai bosor. 2006 o. 2006 mankha na? Emne nok thai rok khe emne bini buma bupha bai da tong? Nokni ration card alada rok da tong? Alada to khaijakya kho, alada. Emne alada khaijakya kho na? Buphani. Nwng khe chamiri da tong phai? Ang chamiri tongo. Bo kamini? Mokamni. Mokamni na? Emne bisi bwswk romwi obo oro chamiri khai tong phai kha? Motamoti cherai se mang rachajak khe bo bwrwi. 10-11 bosor rok. 10-11 bosor. Cherai khorok bwswk tong? Kwnwi. Kwnwi. Bo pori de tongbai? Porinani boyos wngya kho. Porinani wngya kho. Nini bwrwini mung khai? Rupa Debbarma. Rupa Debbarma. Je news o tisamani yagulo bata rwjak hai se ble. Agi rok khe tamni bagwi maya? Agi khe bo kono kwrwi, bini bupha songbo jai kwrwi neta rok bo khe khai naiya, sak naiya, boni buchu to tongo bata rok no, ani borok kaisa bo khoroksa. Tabuk je news kakai, news o kakai. Class 10, 12 painai rokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly ma rinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwngswrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar hasteo thangya kwrwi Tripura hasteo no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kokbiti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalimungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali manai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala Bus Stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।